to my channel. So, today ako abis pulang dari... Why am I looking this way? Ako habis pulang dari mall. Aku habis beli squishy Octo stack. Ini yang non-Halloween dan yang Halloween. PuniMaru. Hai guys, ini tuh dari PuniMaru Octo stack Halloween. And I am so excited. And make sure if you are new to my channel, so hit that subscribe button. 5, 4, 3, 2, 1. So if you guys already hit that subscribe button, so let's get started. Okay guys, so we're gonna start with the non-Halloween. First, I have this. So we got the cone. We got yummy chocolate cone. I have. It smells like raw chocolate. Okay guys, it's time to order the ice cream. Here's the ice cream. Oh, thank you. Guys, this is the cone. Super cute. Like, it's super small. And yeah, and it will not crumble. Whoa, guys. So soft. Guys, kuning kan sebenarnya harus ada ice cream. Why? So, aku mau order dia ice cream. Jadi nggak kuning kayak si buta. So, ini ice creamnya. So, kalian bisa order. Ini ada collect them all. Octopus ice cream styles. Ada ini berry, yaitu semangka. Cloud itu awan. Celeste itu kayak galaksi gitu. Apa ini? Patty itu kayak mint. Lilac itu kayak ice cream. Judy itu kayak dessert. Sama Penelope atau Penelope. Joy, aku suka Joy banget. Mellow, ew, I don't like it. And Keiko, yaitu kiwi. Penelope. Wow. This is Penelope, the pineapple. The face, it's so cute. It's like, so cute. And it's super duper soft. Super duper upsy soft. And also the tentacles, I think it's the most squishiest. So slow. Smaller than my palm, guys. Like what? Hey guys, so the inside, all of the squishies have a ball chain, and this one is Judy. I have a pink ball chain. Wait, I think it's a Judy. It's like a nerd K-pop and cake pop, not K-pop. And she wears some spectacles or some glasses, you know, because nerdy always wear some spectacles, you know. And we got the chocolate fudge. So cute. Yeah, it's not too slow, but you know, small squishy sometimes not too slow rising, you know. But the one that's bothering me is this kind of chain. I mean, like keychain something here. I think it's kind of bothering me because when I squish it, it's always get around my squishing part, and this squishy is actually super small too, so I always get it. Ouch. So that's what I ignored. It's like not my favorite, but it's actually really cute. Ouch, come on. So yeah, next, every ice cream always and always fall down when you flip it like this. Like the ice cream will be like all melting and you'll be sad. Biasanya kalau kalian order ice cream kan, ice creamnya sangin es krim, pasti es krimnya kan jatuh dan hancur dan kalian. Tapi kalau es krim ini dia tidak bisa jatuh dan meleleh lagi. Aku mau order Judy dan Penelope di menu ini. So kita taruh Judy dan Penelope. Ah.
ayo kita flip down. Pastikan nggak jatuh, guys. Guys, ini tuh squishy-nya tuh nggak gampang jatuh. Gampang jatuh. Oh guys, Kak, ini bisa lagi karena ada magnet nih. Semuanya kan ada kayak bolong-bolongnya ini. Ini magnetnya nggak terlalu strong tapi magnet. See guys, magnet, dan kita flip. No, waktunya kita flip tuh nggak bisa, kita harus langsung flip ini. Oh, iya guys, magnetnya tuh nggak terlalu strong tapi so cute. So ini semua squishy yang non Halloween, so cute dan kita squish. Ayo. Wow. Oh ya guys, next itu Halloween. Kalau kalian tahu yang Halloween tuh lebih besar daripada yang yang non Halloween. So coba percayalah sama aku. Aku harus ngegas ini tuh apa? Enggak, aku jangan. Oh, yang Frankenstein. Aku hafal soalnya baunya Frankenstein. Apakah betul? Guys, betul yang Frankenstein. Baunya tuh lebih enak, lebih fresh daripada yang non, tapi ya beneran ini tuh lebih besar banyak compare. Oh my gosh guys, besar banget, tentaclesnya juga besar. So ini baunya kayak fresh lemon. So ya, ini ada satu yang glow in the dark yang paling bagus yang nggak bisa diketemunya itu yang ini siapa tuh? Meskisi. Ya makanya ada bintang tuh. Next, kita bawa dulu. Mami, ini yang mami. Betul guys, yang mami. Oh, maminya lucu. Oh, ini lebih banyak air. Ouch. Ow. Ya, soalnya ini ada kayak bocin-bocinnya ini, tempat bocin itu bikin. Mami. Guys, so cute. Next. Ini pumpkin, baunya pumpkin itu strong banget, kayak jeruk guys, bukan pumpkin. Tapi ini tuh gambar pumpkin. Ini sebenarnya dapat bocin strong sekali. Oh ya, ini bocinnya. Oke guys, ini pumpkin udah lebih soft. Oh, mukanya guys lucu. Kenapa sih jatuh? Soalnya ini soki banget. So cute. So next ada satu lagi yaitu phone. Spooky purple. Oh, spooky purple. Please. Bisa guys bukanya. Pakai sini kayak teman-teman. Guys, aku dapat spooky purple. Ini dua akunnya. Spooky purple sama yummy chocolate. Ya, ini lebih slow daripada ini, tapi ini lebih cute. Sama baunya lebih enak. Ya, pada yang coklat tapi ini lebih soft guys. Baunya enak. Baunya yang paling suka daripada semua squishy. Kayak bubble gum sama taro. Ini lebih fast rising daripada slow rising. Ya kan? Dia ini kayak silikon, maksudnya kayak rubber. Mungkin pennya dia terlalu banyak. Isinya kok kayak slime ya isinya. Aku struggle. Nah, spooky purple. Coba aku ngedir untuk kasih lagi, yaitu Judy di atasnya. Oke, masih bisa. Ini semuanya guys. Oke
Oke guys, so aku mau main game. Aku akan tekan dan aku mau nge-guess yang squishy aku ambil tuh bau. Aku harus ngebau dan itu squishy apa. Oke guys, so aku udah taruh semuanya ini di squishy shop ini karena aku beli squishy-nya tuh di squishy shop. Dan aku akan pilih, aku mau tutup mata pakai ini blindfold dan aku harus milih dan bau dan itu apa. Ya, let's get started. Oke guys, aku tuh nggak bisa kelihatan apa-apa. Tapi cuma bisa kelihatan pink. Kalian sama sih? Nggak tahu. Tapi aku harus ngadep sini. Aku mau ngambil random. Oke, ini guys, squishy-nya. Oh, nggak usah ketawa ini, dark banget ini squishy-nya. Aku nggak tahu mana mukanya. Tapi ya. Oke. Aku tahu ini mami tummy. Ini mami tummy. Ayo guys, kita buka. Bentar ya guys. Bener guys, ini mami tummy. Yes, so 1 point for me. Next. Aku mau pilih sekarang pun ya guys, yang ini. Sakit. Aku udah tahu ini yang mana. Scary, spooky purple. Oh spooky purple, spooky purple. Oh spooky purple. Ayo kita buka. Bener guys, spooky purple. Oh spooky purple. So 2 points for me. Next. Oh guys, next. Guys, ini squishy-nya. Oh, Frankie Tini. Oh my god, ini Frankie Tini atau Frankenstein? Ayo kita lihat. Oh guys, bener Frankie Tini atau Frankenstein. Ayo guys, ini pumpkin karena baunya tuh kayak pumpkin. Enak banget. So ini pumpkin. Kita lihat. Aduh gelap banget. Pumpkin. Ini yang small guys. Oh aku kayaknya tahu nih. Ini Penelope. Ayo kita buka. No, aku salah. Ini Judy, bukan Penelope. I hope you enjoy my video this week and stay royalty and bye!